tempat yang dikatakan terlalu maju, sesebuah tempat yang dikatakan terlalu megah, sesebuah tempat yang dikatakan terlalu modern, yang pernah mengharumkan nama negara, akhirnya telah ditinggalkan begitu saja. Oke, halo sahabat, bertemu lagi di channel si Ernestine Official, dan rasanya saya begitu rindu untuk bersuah dengan kamu semua, sebab sebelum ini saya hanya merekam suara saya, lalu saya mempamerkan slide-slide gambar, kemudian saya memutarkan beberapa video, dan saya tidak kenampakan pada video. Dan ketika beberapa hari yang lalu saya minta buat kamu, sama ada kamu mau saya hanya bercerita di sebalik video-video yang saya putarkan, ataupun saya mempamerkan muka saya dan saya akan bercerita dengan cara saya sendiri, dan voting tertinggi adalah kamu mau supaya saya mempamerkan muka saya sambil saya bercerita dengan cara saya tersendiri. Dan sebenarnya ini juga merupakan satu kerinduan bagi saya untuk berbagi dengan kamu supaya saya boleh menjelaskan dengan lebih detail lagi, bukan hanya dengan membaca sahaja, tetapi sedikit menjelaskan kepada kamu tentang cerita yang akan saya sampaikan. Nah, pada kali ini seperti biasa saya akan kembali lagi untuk membahaskan tentang cerita-cerita rakyat ataupun sejarah-sejarah rakyat. Saya juga akan menceritakan tentang legenda-legenda yang pernah melegenda di Sabah dan pernah menjadi bualan masyarakat satu ketika dahulu. Oke, pada kali ini saya akan bercerita kepada kamu tentang satu bandar yang hilang. Nah, mungkin sebelum ini kita seringkali mendengar satu sejarah yang terdapat di negara Italia, yaitu kota Pompei, di mana kota Pompei ini telah hilang beribu tahun yang lalu. Kemudian ahli arkeologi telah menemukan beberapa tahun yang lalu lagi. Kita tidak perlu mengorek sejarah-sejarah di tempat lain, sebab sebenarnya di negeri kita sendiri, di negara kita sendiri Malaysia ini, terdapat satu sejarah di mana hilangnya sebuah bandar. Nah, dan bandar itu bukan sembarang bandar. Sebenarnya bandar itu pernah mengharumkan nama negara. Pernahkah kamu mendengar nama Selimpopon? Nah, Selimpopon ini adalah bandar yang saya maksudkan, bandar yang telah hilang di negeri Sabah. Untuk pengetahuan kita semua, bandar Selimpopon ini terletak di Tawau. Kalau dari bandar Tawau ke Selimpopon, jauh dia sekitar 90 km. Ataupun lebih jelas, Selimpopon ini terletak di Kelabakan. Kita akan bercerita bagaimana bandar ini telah mengharumkan nama negara kita dan juga menjadi tumpuan masyarakat satu ketika dahulu, menjadi tumpuan daripada orang-orang luar, bahkan di negara luar juga datang di bandar tersebut. Dan saya akan memberitahukan kamu juga kenapa bandar Selimpopon ini hilang. Oke, macam nih. Bandar Selimpopon ini berpenduduk seramai 3.000 orang, lebih kurang 3.000 orang pada waktu itu, dan dia lebih banyak penduduk berbanding dengan Tawau. Bandar Selimpopon ini yang terdapat di Tawau dan terletak di Kelabakan saat ini adalah satu-satunya bandar yang sangat modern pada waktu itu. Bandar ini telah wujud pada tahun 1904 dan telah hilang ataupun telah berakhir pada tahun 1932. Macam mana perjalanan daripada bandar Selimpopon ini? Oke, satu ketika dahulu, bandar Selimpopon ini adalah satu-satunya bandar pengeluar terbesar di Asia Tenggara sumber tenaga arang batu. Dan ini telah dikendalikan oleh Cowie Hebo Coal Company yang berpusat di London pada waktu itu. Nah, jadi kita tahu kan di Selimpopon ini adalah pengeluar terbesar batu arang. Jadi batu arang yang mereka kumpulkan itu mereka akan salurkan ke negara London. Dan pada waktu itu Selimpopon ini adalah di bawah pemerintahan Syarikat Borneo Utara British ataupun lebih dikenali SBUB. Ketika itu Selimpopon ini sangat-sangat gemilang. Dia dikatakan terlalu modern, dia
dikatakan terlalu kaya dan segala macam yang tidak dimiliki oleh bandar-bandar lainnya. Ada juga sumber yang mengatakan bahwa Silimpopon ini, bandar Silimpopon ini yang terdapat di Sabah, di kawasan Tawau ini, merupakan pengeluar terbesar sumber arang batu. Kita bayangkan saja bandar yang begitu megahnya pada waktu itu, bandar yang paling kaya pada waktu itu, bandar yang paling ternama pada waktu itu, macam mana dia boleh hilang? Kita pikirkan. Kita kena ambil tahu pasal ini. Sebab ini merupakan satu sejarah yang harus kita ketahui sebagai anak jati di Sabah. Kemodanan yang dapat kita gambarkan lagi di Silimpopon pada waktu itu, di Silimpopon ada minimarket, ada hospital, ada balai polis, dan ada juga perkhidmatan landasan kereta api, di mana satu ketika dahulu landasan kereta api ini hanya terdapat di bandar-bandar tertentu sahaja. Nah, mereka juga memiliki satu kereta api yaitu Lokomotif Andrew, dan mereka menggunakan ini sebagai pengangkutan utama di tempat itu, dan mereka gunakan untuk mengangkut arang batu yang mereka sudah lombong. Nah, untuk pengetahuan bersama, di Silimpopon juga mewujudkan satu token, di mana token itu dikenali sebagai Silimpopon token. Nah, fungsi daripada token itu adalah untuk berjual beli, untuk menaiki kereta api dan sebagainya. Memang sangat banyak fungsi daripada Silimpopon token ini. Semakin hari semakin maju, dan banyak pendatang daripada luar negara datang ke sana untuk mencari nafkah, karena apabila mereka datang di bandar tersebut, terlalu banyak pekerjaan yang mereka boleh lakukan. Bulan berganti bulan, tahun berganti tahun, tidak sangka di awal tahun 1920-an, kuantiti serta quality daripada arang batu itu semakin merosot. Karena apa? Telah wujud gas. Jadi orang-orang lebih memilih gas kan pada waktu itu, satu masa dahulu, dan sebabkan berkurangnya sumber tenaga arang batu ini, jadi orang-orang yang dulunya datang berhijrah ke sana, mereka mula meninggalkan Silimpopon karena mereka merasa bahwa di tempat itu mereka tidak mampu lagi mendapatkan nafkah yang banyak di sana, dan satu persatu mereka pergi dari tempat itu. Dan dikatakan di sana, disahkan pada tahun 1932, bandar Silimpopon ini benar-benar telah hilang, ataupun benar-benar tidak berpenghuni lagi, benar-benar telah ditinggalkan oleh orang-orang di sana. Mereka telah pergi meninggalkan tempat tersebut untuk mencari nafkah yang lain lagi. Jadi kita bayangkan, sesebuah tempat yang dikatakan terlalu maju, sesebuah tempat yang dikatakan terlalu megah, sesebuah tempat yang dikatakan terlalu modern, yang pernah mengharumkan nama negara, akhirnya telah ditinggalkan begitu saja, bahkan telah hilang begitu sahaja. Nah, dan kalau sekarang ini kita datang di tempat tersebut, sudah ditanam dengan kelapa sawit. Bandar yang dulunya wujud telah ditanam kelapa sawit, dan kita masih dapat melihat struktur pembinaan di sana satu ketika dahulu. Bahkan terowong perlombongan arang batu juga masih kelihatan, dan landasan kereta api juga masih kelihatan, tetapi bukan lagi dikenal sebagai bandar, sebaliknya hanya penanaman kelapa sawit sahaja. Nah, jadi ini sepatutnya kita tidak boleh lupakan. Jadi sekiranya kamu yang pernah datang di Silimpopon, kini berada di Kelabakan, kamu bolehlah share dengan saya pengalaman kamu seketika berada di sana. Mungkin kamu melihat serpihan-serpihan yang telah menjadi peninggalan di sana, ataupun sebagainya, kamu boleh kongsikan. Dan sekiranya maklumat yang saya sampaikan ini ada terlebih ataupun ada terkurang, saya minta maaf. Saya hanya menyampaikan apa yang saya sudah bacakan. Dan untuk kali ini itu sahaja yang dapat saya kongsikan kepada kamu. Semoga channel ini akan terus-menerus berkembang dan akan mengorek cerita-cerita rakyat ataupun mengorek sejarah-sejarah, fakta-fakta yang ada di Sabah. Oke, itu sahaja. Bye-bye.